Ahora estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez estamos en Minecraft de vuelta. Y vamos a ver si podemos conseguir lava que está por allá y estos dos de hierro. Va, con uno me basta. Va, necesito 4 o 5 de hierro para hacerme 2 cubos y acá agua. Y hago una forma del Nether. Ya tengo el encendedor que lo hicimos en el capítulo anterior. Entonces voy a hacer una pala, así podemos agarrar muchos bloques. Soy muy de caerme en estas cositas. No me alcanza por la pala. Pala de piedra. ¿Por qué hago una pala de piedra? No sé, porque no quiero gastar hierro. Soy muy cara dura. ¡No! Miércoles. Qué ostra de mar. Yo creo que vamos a ir despacito por lo que voy. Veo, vamos a ir por acá. No pienso caerme, así que voy a ir por esto, por acá, por seguridad. Nada más por seguridad. La seguridad ante todo. A ver, no, lo tiré, tonto. Soy un tonto. Creo que acá puedo subir, ¿no? Sí, agarro así, la agarro así y así. Así, agarro esta piedra, pam, pam. Listo. ¿Sí? Lo agarro. 3, 4, 5. Me falta uno. Me tengo que apurar porque se está haciendo de noche y a mí no me gusta que se haga de noche. Perfecto, ya tengo. Listo, ya está. Ya tenemos para todo. Lo único que me faltaría es agarrar El tema es que no es un lago. Entonces tendría que hacer un lago. Primero vamos a dormir, que hicimos la cámara en el capítulo anterior. Vamos a hacer un corte hasta que ya hay día y ya tenga todo preparado. Así que nos vemos en un rato. Estamos de vuelta. Como ven, ya hice todo. Y hice un par de fails que me costó la vida. A ver, voy a quitar esto porque esto es un fail, porque no pude hacerlo. Y bueno, tenemos el encendedor y... ¡Oh! Bueno, vamos a entrar. Bien. Entramos. Sí. A la velocidad. Cuarzo. Voy a ponerme la vista más para... A ver acá. Ahí está. Esto no afecta en nada, con razón. Ajá, y... magma. Lava gratis. Por acá tengo mis cubos. Y voy a... No es la mejor idea traer esto, pero hay que intentar. Casi me muero. Por imbécil. Ahí está. Y como... Ay,
La lava se deshace más rápido acá en el Nether. Al parecer. Au. Saltamos por acá. Vamos, ahí está. Ahí cierro el juego. Bueno, tenemos 2 botes de lava, perfecto. Estos zonquitos se pueden hacer esto sería como la playa ahí. Eso me sirve, pero no. Por ahora no lo quiero hasta que tenga el stack de pociones. Che, ¿estoy en Pacífico? Ah, no estoy en fácil. Bueno, creo que hasta acá se va a acabar el video. Espero les haya gustado. Como siempre, dejen su like. Sin más ni menos, adiós.